Pab no xav xav mus kwm dej li os, mus kwm dej. Kuv tus no los tom no na. Tsis tau luag tshem os, tsis no. Mus tshem los kav laum tshuj los los pwg lug, laum pij los los pwg lug. Ub, pliag tseem los muab yus nce thiab ces xyov dhia tiag. Nce kuj ntuj los nag, no txiv phuam dab kub nkawd. Txiv li txiv li. Muab ntsej yuav kub yom. Zoo li dej twb loj qeeb zog me. Cas tsis plooj plooj luaj li. Qhov ntawm no yog qhov chaw es lub tsev tso hleb thiab tso hleb txias txiv Yob lub. Txiv Nquab txiv W txiv Li lawv txiv Phum lawv tab tom yuav mus tsaws tshem pais na. Tab sis dej nyab txij no dej loj qeeb zog. Los mus tom no ces npab phav. Tom no ces yog wb lub tsev os. Ces dej tab tom nyab kiag li no xwb, kuj tsis tau nto saum no, yog thaum twg yog tias dej nyab nto theem thib ib thib ob no tas ces kuj ntshai thiab ces ua wb li qaib ntsaig coj los pov ntawm no xwb. Cas yuav plooj luaj li tsis pom tseeb. Tsis tau kev pais na, tus no yog niam hlob Ntsuab, niam hlob Ntsuab es yuav tshiab os, tas tshauv kuv tso qhov no neb saib os. Niam hlob, koj los mus dab tsi os? Koj yuav los pais dab tsi os? Mus tsev kab tom nais maum rog liaj. Es koj ib leeg? Pais tsis laib os, tom nais maum rog liaj dej loj loj dej nyab toom ntov tag. Tus no yog niam hlob Ntsuab, niam hlob Ntsuab Vaj, yog es dab laug Tswv Tooj dab laug Tswv Phiab lawv niam, niam tshiab. Es nws yuav mus tseb kab rau tom es nais maum rog liaj tom hauv laj liab ntawd, tas tshauv es muab thaij qhov no rau koj saib os. Ntawm no yog wb lub tsev, ces dej loj loj ces peb nyob pawg lug li no na, cov no cov muag qaib. Ces tom no ces yog txoj kev lawv mus teb. Ob me nyuam npua, muag npua. Ua cas tsheb los tsis tau los? No tsheb tawm pais. Txhob pais ze tom lub qhov tom ub os. Thaub los yuav tsaws hleb thiab tsaws hleb ntoo hleb txias pais. Lawv xav kom av kom li dej kiag na. Tab tom tsaws cov hleb txias pem no. No yog peb lub zos Noos Hais na, es ntawm no yog lub tsev cia rau cov hleb txias thiab cov hleb ntoo. Es leej twg xiam ces tuaj xauj cov hleb no coj pais rau es ntsia fais rau kom txias txias es kom txhob lwj na. Es nyob rau lub tsev no dej loj loj dej yuav nyab ces muab thauj ntsaig pem cia na. Ntsaig pem cia rau qhov es kom dej txhob nyab. Ib lub dawb dawb no thiab na. Plaub tsib leeg tsawv thiaj laib. Los neb yuav xav mus li dej lawm na. Thauj ob lub no pais na. Muaj ob lub tsev ntoo nyob pem no, ob lub hleb txias, ob lub daj daj nyob hauv no. Pais na, tsav pais na, pais na, thauj pem cia, thauj pem cia rau qhov siab na, pem cia pem mab phav no. Ntxuav tes tej no lawm.